Ini bisa. Boleh jadi kebiasaan. Dadi apa ini bisa? Dadi sampun luk. Hei. Adi jelék kéné jenengé, wéh. Mara sapatek sampun luk. Nah. Nah. Pantai tanpa luluk. Eh, mai, mai. Mai, mai, mai. Ada nak sakti lo kotor lo lekas. Ternyata dadi sampun luk ya. Dadi sampun luk ya. Eh, mani-mani saluk BH. Lah, lah, lah. Aduh, pasti BO di micet neo. Ini uni lo. Adi munyi bélé apa tani main adi. Adi ngejengit kumu celuluk di tengah. Ah! Ada nak kaki kena potong adi. Eh, naik kuda. Naik kuda. Hai. Ah. Iya. Asik ayo. Kang Bayu kan perkosa, nak. Wah, celuluk ni perkosa, ni. Ati napa, ati napa, eh? Adi hebat celuluk, eh. Pancen ani penyilih celuluk sing banyak. Omel kan lelah. Nyi mara sapates dadi sampun luk nyi baju. Masebong bisa dadi betara, itu dapat. Oi. Kéngkén ci jani né? Kéngkén ci jani né? Apa siap? Bersiap. Au. Bersiap apa membuka apa lé? Ina bedak bungut patih, eh. Weh, nak tu lah tukang bersiap tadi. Iya, kan tahu ni. Bangun, bangun. Sini, sini, kau kolam ni. Hei, celuluk lengar amen bola voli. Alih Coca-Cola. Alih. Tidak. Kacang wakil benar. Ya, Bang Dek, Bang Dek. Sunio yakinan. Eh, iya, maya Sunio, tai. Wah, cuman macam-macam itu, nah, yo. Saya bisa ngalih tuh. Betul. Tuyung, oyong, oyong, oyong. Nah. Ajak muruk sing kain teko. Pasien dua bebungut dulu, pening-pening tadi. Nah, tu anu, bro. Eh, baik nih. Oh. Apa, bro? Ah. Eh, ini, ini. Iya. Iya. Jangan. Dulu, ah. Dulu hilang. Ah. Allah. Wari wau. Wari wikil sila tiang mayu. Ya. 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 Hei. Iya, Mayu Sunyo. Iya, Mayu Sunyo. Iya, Mayu Sunyo. Iya, main polos, yo. Iya. Bisa baca halus ternyata ya ini. Mayu Sunyo. Oh, dia orang itu tuh, Mang. Oke, kayaknya Dewa Dani. Oh, itu. Ada. Lilo Arso, tingkat yang satu, Ci. Oh, itu. Oh, mana saya ada latihan tuh. Saya, oh. Jadi, raga boleh. Eh? Prabu Lilo Arso. Prabu Lilo Arso. Ngudiang ci punyah mai. Ngudiang cai punyah mai. Oh, ci nyonang munyi. Oh, ci nyonang munyi. Yan mula ci bani. Yan mula ci bani. Bani ci nganten ben mani. Bani ci nganten ben mani. Adi ada liak mulu tengah. Dia nak. Tut, tut, kedot nih. Kalau macam liak, buat ini. Alah, kabut. Woi. Hei. Oke, oke, hitung ini. Oke, oke, hitung ini. Hah? Duh. Yén jani nu ngoyong ini, kesemang sing pragat kaya. Jani jak alih, Mas, yo. Ada banyak makejang, ada banyak makejang. Ngomong, kalau sudah ngelakukan, sudah. Hei, hei. Giring, giring. Mémé kudang sisia ngelah dini di Pralas. Jak sing sebet kéto, Ratu. Akéh modél sisia Ratu kan kéto. Iya. Makané mangké punapi, Ratu? Kamu jalan, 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 jalan. Iya, Ratu dulu kita orang saya itu, Ratu. Waktu ngeliat bersama sisian ira ngirim yayat itu. Eh, nyai sisian. Mai, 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 mai. Iki sampun rauh, kejadian. Mula kéné jani modél Mbok Lia ya. Inggih, wénten rebonding, ada keriting. Meglo ada. Nggih. Nah. Nak modern adané Ratu. Iya, anu muda-muda. Nggih, kali alit-alit iki. Mirip ada kabak ya ini. Nggih, wénten iki semangat ngayang ke. Sisianku bersama kita. Nyai, sisian Ratu Batari Sami. Bang Padiang apa kita matur punika ring tiang guru? Lalu matur ring tiang guru. Waga kita paweruh pangi nawang makejang. Pang nawang makejang lo. Iya, iya, teki gurunmu. Ana satru magang ring Karang Pralas. Ada musuh gedé né jani Pandawané. Bersama kita, mangké kita kinubusa. Ana suaja karya katiba demu bersama. Ada gaé ané jani nurin demi. Jani wénten wicara sareng Ratu lo. Sakit ya. Réh angka bisa angin. Ané bisa nyetik cetik ya. Itu kan lo bawa si Ratu, yén bisa nyetik, ya cetik, mapang. Ané bisa neluh, teluh. Ané bisa nesti, nesti. Ané bisa amah, amah. Pang sing pocol mémé ngajin anaké buka nyai. Pang sing dingalé pangéger kan sekolah. Pang sing pocol di yang ibu ngajin nyai jak makejang lo. Kéngkén nyai, nyak sing nyak orang. Mangkéngkén nyai lo iring, sing iring baos yang ibu lo, masaut nyai lo. Misalnya ngiring di jalan aku. Mangké, enak tut muri sira lampadang guru. Anak wus raya di tanah Kayangan Dalem. Moga-moga sih paslesan Ida Hyang Betari Durga. Sida dijaya kita bersama. Nah, kéné wénten baos si Ratu. Iring Ratu mangkin ko. Kahyangan Dalem nunas panugrahan, Luh. Tangiang kita, bangun, Nyai. Nah, bangun-bangun ibané, Luh, iring Ida Hyang Ibu mrika ka dalem. Dalem, Luh. Napa sampun sané kalah. Yan, yan, Betari Yayatiti tinurimrip dateng ri kalaman sira. Wipraya. Aminta sewara nugrahan sira Hyang Hyang Betari. Enak sekala, niskala pun sira Hyang Betari. Atas segenap kalunga Hyang Durga. Dewi. Menawa ada wong sakit. Kalau kau paling tahu menantu. Yayatiti nana dingan dikenirin. Aminta nugraha. Aminta nugraha ri sira Sang Paduka Betara. Bapak. Ana sira Prabu Lila Harsa wani angusak-asik bumi Prangalan. Iya, prasama tetep sirah. Isanira prasama. Aminta sewara nugraha. Moga-moga sida jaya di tanah rama jaya. Tunggalaken bayu satu satu. Sadéra, sadéra, Yayatiti rimruh. Waminta wara nugraha lawan sira-sira yang berlalu. Bagus, bagus. Sian kumara sama kita. Wus pawé waré nugraha Ida Hyang Betari. Mangkin enak ngereh, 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 nyai jani ngereh. Nah, Luh, jani mapan suba polih panugrahan ring Ida Hyang Betari, jani reh iban nyai, Luh. Atag sapra sama para catur sanak karumuhun. Wus makandep. Wus sangatang catur sanakku. Enak ngemit jiwa pramana sama. Wus mangkana. Tunggalaken jenenanmu. Ring wun-wunan tungtunging para jeneng sang panganté sirewan. Gambahang, gambahang, onyang buatnya gambahang. Gambahang buatnya itu. Watu cisnaning kita. Arupa hima punya. Selep, selep, Pak. Selep, selep, Pak, layah. Jelek-jelek kan matanya, makanya. Waduh, sismaning anyiwi yang betari kita. Cokot, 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 tanahé cokot. Maka minta nugraha Hyang Ibu Pertiwi. Ida dharma laksanamu. Gawe kuala nugraha Hyang Pertiwi. Budul, budul, ah. Budul, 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 ah. Thank you. Bibih aji. Ayo teka. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami. Oke, terima. Suksma. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami, minawita wénten gustin titiang, suryan titiang, panembahan titiang, punika taler sané pinih pamucuk, dané Sang Maraga Pinandita, sané sampun napak iriki ring wewidangan Pura Dalem. Pura Dalem Galiran. Sané mangkin titiang jagi wénten ngatur matur ring Ratu Ida Dané sareng sami. Nanging sadurungé punika titiang jagi ngaturang pangastuti, panganjali umat dumugi napi sané kaaptiang sida ngamangguhing sida sidi sidaning don. Malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang atur pinih ajeng ngenénin indik panyalonarangan dué puniki sané kaaturang olih manah lascarya subakti ring Ida Betara Betari sané malingga-malinggi ring Pura Dalem. Titiang sareng sami sané ngayah saking LSM Beli Braya yang dikomandani oleh Bapak Doktor Lanang Sukawati Putra Prabawa saking tulus suci ning nirmala serdahing manah angaturaken pailen-ilen panyalonarangan. Dumugi Ida Betara Betari suéca sané mangkin ring pahpahan panyalonarangan wénten pahpahan watangan. Napi suksman niki? Napi artin watangané puniki? Wantah ngerek angga sarira Ratu Ida Dané sareng sami kasimulang olih niki watangan matah puniki. Mangda sida ngerek isak ripu. Sabda timira mangda sida kakerep kapunahan ring angga sarira. Sat-sat anglaraken tawur boya. Satmaka Ratu Ida Dané sareng sami sawewidangan Pura Dalem puniki anglaraken tawur utawi caru. Napi caru ané paling utama di jagaté? Napi kebo? Sampi? Nénten. Éling ring mantran Ratu Ida Dané. Déwa Déwi Maha Sidi yadnyangga nirmalatmaka. Yadnya saking angga sarira Ratu Ida Dané sané pinih utama. Makané ring Bali wénten konsép sané mawasta ngayah. Yén sané madué waktu lebih, waktu ayah-ayahina. Yén madué arta brana sané lebih, arta brana ayah-ayahan Ratu Ida Dané sareng sami. Yén sang pinandita sané luih, mamuja mangda jagat Ratu ring wewidangan Pura Dalem puniki mangda sida rahayu, rahajeng sareng sami tan milih-milih. Sami pateh. Niki suksmané mangda Ratu uning. Nénten sekedar ngundang, nglarang pangundangan, wénten layon, durusang sampun, nénten. Kémaon yadnyangga nirmalatmaka. Ngiring sareng sami, Ratu ngayah nonton, titiang ngayah sané mangkin nglarang ilén-ilén, mangda sami trepti, rahayu, rahajeng, bénjang nyén semeng, mangda sida pakedék, pakenyum sinareng sami. Yén wus nyén panyalonarangan niki wénten nyén minawita biuta. Nénten kasukseman ring Ratu Ida Dané, Nénten kapangertian ring Ratu Ida Dané. Yén ampun bénjang trepti sagilik saguluk nika tetujon sané mangkin. Inggih, nika minawita pamungkah atur titiang. Sané mangkin titiang jagi nglarang pangundangan. Pagulun, Hyang Betari ring Pamuunan Agung, Hyang Betari Durga Bhairawi, Pakulun Ida Hyang Ratu Mas Rangda sané mlingga-mlingga ring Pura Dalem. Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Widi, titiang nunas kaslametan, titiang wantah jatma semut barak Paduka Betara ngaturaken ayah. Mangkin sira wénten Anglaran, Anesti, Aneluh, Aneranjana, mati-mati wong tanpa dosa. Nika mawasta yén wacang pangliakan pamopokan. Ané bani ngamah panakné, ané bani ngamah mantuné, ané bani ngamah kulawarga miwah pasemetonané. Sugra titiang minawita ngiring Ida Betara Dalem sané nglarang darma pangliakan tiang tan purun. Sané tan nglarang darma pangliakan. Sané ngapak-ngapak, nglarang momo angkara, nyapa kadi aku. Mai. Titiang saking Beli Braya sardahing manah suci ning nirmala ngaturaken bakti ring Iratu Ida Betara Betari sané mlingga-mlingga ring Pura Dalem. Liak bakti srada. Nika ampun. Nika ampun mangda sida Iratu mucahang momoé wusan Iratu dengke-dengke, malih bos ampun kenyel, ampun becik tiduré ring umah. Liak panji. Wénten riki minawita rauh. Nénten wénten rauh. Durung. Liak Pemaron. Ané sampun kulawarga terdekat niki, tetangga terdekat. Mangkin sira mangkin sané mekuk nika ampun liak nggih. Liak Pulwilan. Mai. Mai. Mangkin titiang saking Beli Braya anglaraken darma panyalonarangan. Anggén titiang mucahang isat ripu sapta timira. Mugi wastu Ida Betara Betari sané mlingga ring Pura Dalem sida ngicén karahayuan kahajengan. Unjuk lungsur aturang titiang, titiang nunas agung rena sinampura. Duaning sampun galah, ngiring lanturang sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Awit bisana